Mati ditusuk, dalam kuali kudu masaknya. Nih aye punya palang pintu, nggak bakalan ngizinin Bang Anies masuk sebelum penuhin dulu persyaratannya. Jadinya kalau mau masuk ada syaratnya. Ada syaratnya, Bang. Apaan syaratnya yang mau tahu? Bang, nih syaratnya, kepiting menjepit kerang, kerang sembunyi di lubang batu. Pasang kuping biar terang. Nih, hadepin aye punya palang pintu. Oh. Iya. Bulan roh jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Ayo malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pukulan. Minggir, Bang. Oh. Ini jagoan Bamus nih, Bang Haji Lulung, Bang. Di jagoan, Bang. Jago. Jago. Wah. Ini Ini jurus silatnya aja boleh nonton dari YouTube semalam. Belajarnya dari YouTube. Belajar dari YouTube dia. Ya. Ini jurus apa nih? Ya. Eh. Bapak-bapak mau pada menonton. Wah. Biji apaan? Wah. Jadi syaratnya sebagai